Trugarez. Dek santim. Brav-tre, trugarez. Ac'hanta petra? Digarez. Ur gelaouenn? N'eus ket trawalc'h. Ar ganaouenn-se zo bet skrivet ganit? O vezañ skrivet. N'eo ket ur ganaouenn bet enrollet? Nann, n'eo ket unan bet enrollet. Ha war an deiz perak ne ganez ket anezhi? Gwell a ran ac'hanout ha... Kerzh an deiz bepred e fell d'an dud klevout kanaouennoù anavezet ganto. Setu tout. Mod all 'mije tamm gwenneg ebet 'vat. Da noz e c'hellan, selaouan ket. Selaou 'ran? Ya, met dek santim. Peus roet din. Oh, evit an arc'hant a rez an dre. Perak ket labourat 'barzh ur stal bennak? Ul labour all 'm eus dija. Selaou erru poent din kregiñ en-dro. Ken ur wech all. Evit piv 'teus skrivet anezhi, mar plij? Den ebet. Bidennoù. Pelec'h emañ-hi? Aet eo. D'an anaon? N'eo ket aet d'an anaon. Aet eo kuit. Karout 'rez anezhi c'hoazh? Jezuz, plac'h! Aet diwar da soñjoù. Komz o toull. 'Tije ket skrivet ar ganaouenn-se. Me 'lâr dit, 'teus ket met kanañ ar ganaouenn-se dezhi hag e tistroio ganit. N'eus ket tu, 'meus ket c'hoant. Gwell a ran. Peseurt stal labourez? Ur stal dresañ sunerezhioù poucher. Sunerezhioù? Goût a rez benveg diboultrennañ. Sunerezhioù a zresez? Hag e ran. Ha torret eo ma sunerezh poucher? Dres a rafes anezhi? Ya. Ha war kas anezhi? Mat eo. An dra zo dreist, met ar c'hoar? Ya. Mat eo, keno. Chañs vat.